Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Runeka di channel YouTube Herbalis Nusantara. Dan di kesempatan kali ini kita akan membahas tentang khasiat dari tanaman nanas kerang atau memiliki nama Latin Reo discolor Hans. Nanas kerang ini dapat tumbuh mencapai 60 cm, daunnya berdaging, bagian bawah berwarna ungu, bunganya berwarna putih, dan memiliki karakteristik tanamannya tegak menaik. Biasanya dipakai sebagai tanaman hias. Nah, nanas kerang ini ya termasuk ke dalam famili tumbuhan Commelinaceae, dan tanaman ini dikenal juga dengan nama oyster plant. Nah, kandungan kimia dari tanaman nanas kerang ini belum banyak diketahui. Kemudian efek farmakologis dari nanas kerang ini di farmakologi Cina dan beberapa pengobatan tradisional disebutkan bahwasanya tanaman ini memiliki rasa manis, sejuk, memiliki sifat anti peradangan, memelihara paru, mencairkan dahak, anti batuk, anti diare, dan membersihkan darah. Bagian tanaman yang digunakan adalah daun dan bunga dalam keadaan segar maupun kering. Sementara itu penyakit yang dapat disembuhkan dari nanas kerang ini yang pertama yaitu bronkitis, batuk rejan, batuk berdahak, flu, dan disentri. Juga bisa mengobati TBC, mimisan, bronkitis akut, muntah darah, serta berak darah. Nah, untuk mengetahui cara penggunaan nanas kerang untuk berbagai macam penyakit tadi, Anda bisa belajar dan Anda mendapatkan materi secara lengkap berkaitan dengan nanas kerang ini. Silahkan lakukan pendaftaran ya. Kunjungi saja website kami di herbalisnusantara.com atau Anda hubungi langsung nomor WhatsApp kami untuk mendaftarkan diri Anda mengikuti pelatihan herbal yang kami adakan di beberapa kota besar di Indonesia.